Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Jumpa lagi dengan saya Dr. Budi. Kali ini kita akan mereview suatu obat batuk ya teman-teman, yaitu acetylcysteine. Nama merek dagangnya adalah Resval. Obat ini sebenarnya tersedia dalam bentuk tablet ya teman-teman, seperti musilin, flumusil dan lain sebagainya. Tetapi kali ini kita akan membahas acetylcysteine yang drip dengan merek dagang yaitu Resval ya teman-teman. Jadi obat ini tergolong obat keras ya teman-teman, ada lambang K merah. Jadi obat ini harus dengan resep dokter atau dipantau oleh tenaga medis ya teman-teman. Di sini disebutkan yaitu harga eceran tertinggi 280.000, expired date-nya bulan 3 tahun 2024, pembuatan bulan 3 tahun 2021 ya teman-teman. Jadi obat ini adalah obat yang digunakan dalam bentuk infus atau cairan intravena ya teman-teman. Kebanyakan dia di-drip di dalam cairan sehingga penggunaannya bisa dalam jangka waktu yang panjang ya teman-teman. Oke, langsung saja kita buka bagaimana sediaan dari obat ini ya teman-teman. Jadi sebagai informasi, obat ini sebenarnya tujuan utamanya atau indikasi utama yaitu untuk mengurangi atau menghentikan keracunan akibat paracetamol ya teman-teman. Tetapi pada praktiknya dalam klinis kebanyakan digunakan untuk mengatasi rasa batuk, baik itu batuk berdahak maupun batuk kering, tetapi paling sering digunakan untuk batuk berdahak pada pasien-pasien contohnya pneumonia, TB paru ataupun bronkitis. Banyak sekali digunakan obat ini ya teman-teman. Jadi obat ini terisi dalam 200 mg ya teman-teman per mili. Jadi isi bersihnya ada 25 mili dan setiap milinya itu mengandung acetylcysteine 200 mg. Jadi dalam satu botol ini terisi yaitu sebanyak 5000 mg acetylcysteine ya teman-teman. Jadi cukup bisa untuk menghandle kebutuhan acetylcysteine dalam satu hari ya teman-teman. Biasanya penggunaannya di drip dalam cairan seperti yang saya sebutkan tadi, dan digunakan satu botol ini dalam 24 jam. Jadi bisa dibagi, contohnya 9 cc pagi, 8 cc siang, 8 cc malam, atau bisa juga satu botol ini dicampurkan dalam cairan contohnya NaCl, kemudian didripkan habis dalam 8 jam ya teman-teman. Jadi tergantung bagaimana dokter untuk memberikan obat ini. Di sini juga tersedia yaitu informasi obat ini dalam bentuk kertas seperti ini ya teman-teman. Komposisinya tiap mili mengandung acetylcysteine 200 mg. Kemudian di sini juga disebutkan bagaimana cara kerja obat ini, yaitu terutama diindikasikan untuk keracunan paracetamol ya teman-teman, yang disengaja ataupun tiba-tiba. Di sini juga ada dosis pembeliannya. Teman-teman bisa membaca obat ini, membaca informasi tentang obat ini di selembaran ini ya teman-teman. Oke teman-teman, cukup sekian informasi dari obat ini, Resval acetylcysteine 200 mg per mili. Jangan lupa untuk subscribe dan komen, like dan share video ini, serta bagikan bagi teman-teman yang membutuhkan obat ini. Dan jangan lupa untuk saksikan video-video saya selanjutnya. Terima kasih, salam sehat. Catch 'em all.